Dan vezaleur a zo troiouker pem maros pem mignon deus kejet var vag a oa ren gant unan deus ar vinon netze hag a oa var l'air lon niskis no a c'hoant da dapet pe da laza zo ken peogwir e lake bigi d'ober pas hag troiouker ar vinon netze vo kountet an daouzan neve le meus da genig ar bloaz. Hag levezonet out bet gant istorioù evel Jules Verne pe trawal pe jelenet? Ya, pa moa skrivet ar istorze da agenta oan un egloaz hag e oan paouez lennet pem, non ket pem, eugen mil leo din d'an armorioù, gant Jules Verne hag Moby Dick gant Herman Melville. An istorioù-se deus levezon d'ar kalz hag eus pe c'hoant da skriva an istor war an armor hag eus had kemeret var l'air, bloavezhioù var l'air, had skrivet, ha pa meus desket brezhoneg, meus had skrivet an istorze brezhoneg evel ur boeladenn. Da la red miret poa da skrivet da un egloaz. Ya. Ha pet pagen oa da mareze? Da mareze oa c'hwar pagen var kopioù double me bihan. Hag a taout bet dedennet gant ar skriva hag a len. Ya, da leg ar blazman bet n'on ket pa oueze da skriva. Ya. Ze meus bern istorioù gant an arrozelman Ya. da genig var l'air. Me perak pemp, vel Club des 5 pe? Ne ket ze de façon je dizet var mignonnet da pem oan. Hag un peus roet da bepinier personelez disañvel, kraon pe? Ya. Ya daou a zo kentor o ren an traoù, unan a zo fol pen da ben, iben zo ur speret un tammig formel mad, gout a rappel ar morvon, a pet a zo d'ober, hag a real zo un tammig muioc'h o c'holia, me personelez zo deus bemeus tra, unan zo dimezet avre da kudenn neus, ne war ket ne blant a barzh ar jeu. Egile neus c'hoant da gavou diformil, neuze mo a tao klas gant ar bennak. An indiveza a heul un tammig an avel, ar vech emañ o gwerza Papayou e Jakarta, ur vechal emañ o klask Kirioù kollet barz jenglen d'Amerika, dre fazi neus lakaet anv barz ar morlu. Eo deza vez a ver ar bak. E gouzot de an benafin. Setu. Fazi neus gant Pet l'ario disañvel benafin pe raktresoù l'ario kentor peus savet gant ar memeus arrozet? Dek bennak. Un tek bennak. Neuze aze man var vor, modal a reoual a zo e peler maint. A zo var vor un tammig, din d'an armor, a us d'armor. Par an douaro. Pas an egor, pas c'hoaz. Hag eo, en egor. An egor emañ wech me Dek bedini. Ya, gwireo. Da la rede m'ave fait un plichet da lycée pe a skolaj di a wechman, e ve fait posub deo len var l'air nao leor var aventurioù ar memeus re. Ya. Ya, nao leor gant troiouker disañvel. A be skrivet peus tout? Ar staven zo beskrivet, evit ar brasa anezo beskrivet ur seurt, pas ur brouillons, ur stum a oa klok d'ar mareze, met zo beskrivet pa ran penzegouloz, da hadober, hag emaoun o had skrivañ ur stum hiror tri anezo, hag o lakan e brezhoneg an ni kenta. Tout a reoual peus skrivet e brezhoneg? Pe neus peus glet? An anter zo bet skrivet e galek a var l'air lakaet e brezhoneg? Ya, evidemment kenta emaoun an anter zo bet skrivet e galek un ur stum hir, hag evoun o lakaet e brezhoneg, hag evoun reddin lakaet e brezhoneg var eun ben ar film. Hag a real ne men heulur ar plan. An e ket diez an aferze trein deus ar galek d'ar brezhoneg? Ne ket tre trei, me kentor adapti c'hoari gant ar yez, neuze bon andraze moa c'hoant da lavaret e galek, pe neus vo lavaret e brezhoneg, e ne vo ket ar costume fraz nou, vel just vo ket ar eus garu. C'hoari o ben a fin. Andraze ne ket trei pen da ben, me kentor petam goulenn, petam moa c'hoant da lavaret e galek
penaos veut la marée des brezhoneg d'avat. Chikour de bet gant tout zo, et grepus tout à la bose da unan. Chikour une bet gant va relennerien ou deus desket brezhoneg distagenta. Gant ar guerriadur de savet ivez. Gant va groek in desket brezhoneg même skous same. Da la rede desket peus brezhoneg pem blaso, de glaso, pem blaso. Ar skoulveur. A gaze a l'er youal a zo beskrivet var eune brezhoneg, pe pepini zo beskrivet de galek da genta. Ar brasa ne zo beskrivet de galek da genta, mais red vodin adapti. Et brezhoneg ne evo guir la bourse skriva e brezhoneg d'avat. Da la rede beskrivet peus dek leor pe dek raktres leor de galek da emaout do trein aneo e brezhoneg. N'out ket o sonj, lakad aneo dave a embone de galek? Marteze me var l'air. Da genta e brezhoneg. Ok. A da ze se sapre labo, me mestra. Ya, ça Très bien, la raison zade var da historio. Ranket, redodin labourad me mestra. Labourad gounid vabar. Med labourad a ran ingal bemzun. Randramon avant 7h oun. Gant blijadur eo. A petra en deus laket a ranout var hent a brezhoneg? Gruchinou e Breiz, moi, vel just, mais ar pez neus laket ar c'hant var brezhoneg oa kentom dedennig gant ar yezou. Hag e moa c'hant bras deski ar yez geltik. Kouezet eo var ar brezhoneg dre va gruchinou vel just. Ken plijet noun ben gant ar yez, eus divizet pa ouez gant an istor a ken derfel gant ar brezhoneg. Ya. C'est cause meus bet c'hoant ivez, lakad va historio brezhoneg, krouiñ brezhoneg, just pegur ar yez a zo ar blijadur vidoun. Hag eus c'hoant ar c'hoare ganti.